ជំរាបសួរបងប្អូនសិស្សានុសិស្សទាំងអស់គ្នាវិលមកជួបជាមួយនឹងអ្នកគ្រូម្ដងទៀតហើយសម្រាប់មុខវិជ្ជារូបវិជ្ជាថ្នាក់ទី8ការពីវីដេអូមុនបងប្អូនសិក្សាជាមួយនឹងអ្នកគ្រូតេតើងជាមួយនឹងការរំលឹកមេរៀនឡើងវិញជាមួយនឹងមេរៀនទី1លម្អឿននិងល្បិចតើលម្អឿននៅក្នុង ចំពោះទី1អញ្ចឹងនៅថ្ងៃនេះដែរអ្នកគ្រូនាំបងប្អូនមកសិក្សារំលឹកឡើងវិញដដែលនៅក្នុងមេរៀនទី2លម្អឿនខណៈនិងសំទុះនៅក្នុងចំពោះទី1នេះដដែលដែលបងប្អូនបានសិក្សាជាមួយនឹងអ្នកគ្រូម្ដងរួចមកហើយនៅក្នុងថ្នាក់កាលពីមុនកូវីដនោះឥឡូវកុំឲ្យខាតពេលយូរអញ្ចឹងយើងចូលទៅសំណួរតែម្ដង យើងសំណួរទី1ដោយមិនដឹកដែរហៅថាល្បឿនអញ្ចឹងល្បឿនគឺយើងបានសិក្សាពីមេរៀនទី1រំលឹកជាមួយនឹងអ្នកគ្រូម្ដងរួចទៅហើយអញ្ចឹងដោយមិនដឹកដែរហៅថាល្បឿនអញ្ចឹងល្បឿនគឺជាទំហំមួយដែលសម្គាល់ភាពលឿនឬយឺតរបស់អង្គធាតុដែលយើងដឹងហើយថាល្បឿនគឺមានផលធៀបរវាងចម្ងាយចរនិងរយៈពេលអញ្ចឹងយើងតទៅសំណួរទី2 ទី2ដោយមិនដឹកដែរហៅថាវិចតរល្បឿនដែរវិចតរល្បឿននេះក៏មាននៅក្នុងមេរៀនទី1ដែរអញ្ចឹងវិចតរល្បឿនជាអីទៅអញ្ចឹងវិចតរល្បឿនគឺជាល្បឿនដែលមានទិសនិងទិសដៅច្បាស់លាស់អញ្ចឹងចំពោះវិចតរល្បឿនគឺវាមានទិសនិងទិសដៅច្បាស់លាស់ ដែលយើងដឹងហើយថារូបមន្តវិទ្យាល្បឿនគឺវេស្មើជាមួយនឹងអិចចែកឲ្យរយៈពេលតេដែលអិចជាបំលាស់បំលាស់ទីអញ្ចឹងយើងចូលទៅសំណួរទី3ដោយមិនដឹកដែរហៅថាល្បឿនខណៈអញ្ចឹងមិញយើងបានសិក្សាអំពីយើងរំលឹកឡើងវិញអំពីល្បឿននិងវិទ្យាល្បឿនឥឡូវយើងចូលដល់ល្បឿនខណៈអញ្ចឹងដូចមិនដឹកដែរហៅថាល្បឿនខណៈ អញ្ចឹងល្បឿនខណៈគឺជាល្បឿននៃអង្គធាតុនៅខណៈណាមួយឬក៏នៅត្រង់ចំណុចណាមួយនៃចលនារបស់វាអញ្ចឹងល្បឿនខណៈនេះឧទាហរណ៍ថាបើសិនជាយើងកំពុងតែជិះម៉ូតូយើងកំពុងតែជិះម៉ូតូតាមផ្លូវយើងមួរហ្គែរម៉ូតូអញ្ចឹងយើងចង់ដឹងថាតើល្បឿនខណៈរបស់យើងនៅកន្លែងហ្នឹងប្រមាណ គឺយើងគ្រាន់តែមើលលើកុងទ័រល្បឿនដែលមាននៅលើម៉ូតូរបស់យើងទៅគឺយើងដឹងថាល្បឿនខណៈរបស់យើងស្មើនឹងប៉ុន្មានអញ្ចឹងបើសិនជាយើងជិះដោយល្បឿន 60 គីឡូម៉ែត្រក្នុងមួយម៉ោងអញ្ចឹងល្បឿនខណៈរបស់យើងគឺ60គីឡូម៉ែត្រក្នុងមួយក្នុងមួយម៉ោងពីព្រោះវាជាល្បឿននៅខណៈណាមួយឬក៏ត្រង់ចំណុចណាមួយអញ្ចឹងយើងតទៅសំណួរទី4 ដោយមិនដឹកដែរហៅថាសំទុះអញ្ចឹងនៅពេលដែលអង្គធាតុមានល្បឿនគឺមានសំទុះអញ្ចឹងសំទុះគឺជាបំរែបំរួលល្បឿនក្នុងមួយខ្នាតពេលអញ្ចឹងមានន័យថានៅពេលដែលអង្គធាតុមួយមានល្បឿនប្រែប្រួលទើបមានសំទុះតែបើសិនជាអង្គធាតុមួយមានល្បឿនថេរអញ្ចឹងអត់មានសំទុះទេអញ្ចឹងយើងតទៅសំណួរទី5 សំណួរទី5តើសំទុះមានរូបមន្តដូចម្ដេចអញ្ចឹងមិញយើងដឹងអំពីនិយមន័យសំទុះអញ្ចឹងយើងមកមើលរូបមន្តរបស់សំទុះវិញម្ដងអញ្ចឹងរូបមន្តសំទុះគឺយើងសរសេរល្បឿនខណៈឬក៏យើងអាចនិយាយបានថាល្បឿនស្រេចដកជាមួយនឹងល្បឿនដើមចែកជាមួយនឹងបំរែបំរួលរយៈពេលឬក៏យើងសរសេរជានិមិត្តសញ្ញាគឺ A ជានិមិត្តសញ្ញារបស់សន្ទុះ VT ដក V0 ដែល VT នេះគឺជាល្បឿនខណៈឬក៏ល្បឿនស្រេចហើយ V0 គឺជាល្បឿនដើមចែកជាមួយនឹងរយៈពេលតេអញ្ចឹង A ស្មើ VT ដក V0 លើតេអញ្ចឹងរូបមន្តនេះគឺជារូបមន្តសំទុះឥឡូវយើងតទៅសំណួរទី6 ដោយមិនដឹកដែរហៅថាចលនាស្ទុះស្មើ អញ្ចឹងអ្វីទៅជាចលនាស្ទុះស្មើអញ្ចឹងយើងដឹងហើយថាចលនាស្ទុះស្មើវានៅក្នុងប្រភេទចលនាត្រង់ប្រែប្រួលស្មើអញ្ចឹងដូចមិនដឹងថាចលនាស្ទុះស្មើអញ្ចឹងចលនាស្ទុះស្មើគឺជាចលនាដែលល្បឿនកើនឡើងដោយតម្លៃស្មើគ្នាក្នុងរយៈពេលស្មើស្មើស្មើស្មើគ្នា
chẳng ưu tiên hoa thà nấp pe để dưỡng chập bả đau chi mà tối chẳng lợp bươn dưỡng cứ tu về cứ nơi sâu chẳng nấp pe dưỡng chập bả đau mua ghé chẳng lợp bươn bỏ dưỡng cứ chập bả đau càng ngày tinh đông tinh đông tinh đông tới lợp bươn cầm nọt nà muối ưu tiên hoa hà sập cái lô mai không mà máu rồi có học sập cái lô mai không mà màu chẳng là nắng cái ao chung mùa thá cho là ná stuck smell chẳng cho là ná stuck smell cứ miên lợp bươn đau tôi chiến lợp bươn sạch chúng cái ban phẩm tu được bảo vía cứ với chả với chấm miệng đại dương sẽ thá é thông chiến sồn chúng chừng dương cho tới sầm núa ti bầm pí đôi mình đây đã hai tha cho là na dứt smile chúng mấy dương ban sắc sao pí cho là na dứt smile chúng anh và toàn mà tiếc cứ dương sắc sao pí cho là na dứt smile chúng cho là na dứt smile chia cho là na đại là bươn rồi bỏ ông thiết thôi cho đôi đầm lại xe mạc nha không được dạp bê xe mạc xe mạc nha chẳng chẳng bố cho là nà dự xe cứ tôi nâng cho là nà stu xe mạc đây là bươn rồi bỏ ông thiết là bươn đám thông chiêng là bươn sạch chẳng cái ban xong tu rồi bỏ ông thiết cứ ạ vợ chả miền chẳng ế tôi chiêng sồn chẳng ưu tế hoa tha dương cập bông tài chi mà tàu lơ đong phơi chẳng dương đang hai thai nên về dương chi mà tàu lơ đong phơi là bươn là bò dương ai hà sấp được có hốc sấp gờ mát khăn hoa màu chẳng là về để dương trong chốt cứ dương mẹ chập hẻng chụp ngọ đây cứ dương thử một thôi là bươn tinh đong rồi hồi đó chụp chẳng anh đang háo cái ao chim muỗi thá cho là ná dứt mà sầm nuốt ti bầm bấy sầm mấy cá bầm lạc ti rồi bò cho là na lấy cho là na trong trai pro smile so xe đôi mặt đạch mình ấy tha cái trong xua bằng pi sầm mấy ca cho là na rồi bỏ cho là sầm mấy ca bằng lá tí rồi bỏ cho là na chắc sầm mấy ca bằng lá tí rồi bỏ cho là na cứ chia sầm mấy ca trong ngày trò chắc sầm mấy ca bằng lá tí cứ để smile chỉ môi nắng muối phía pi a tay cả đấy bột nắng về sờ tay chúng số mấy ca này cứ chia số mấy ca bầm lá tí này cho là na trăng prai plus smile chúng dùng đằng hai tha số cho là na trăng prai plus smile miên cho là na pi cứ cho là na stu smile nâng cho là na dứt smile ta dùng cho tới số nua ti pram bốn ta grab số tu này cho là na stu smile nâng cho là na dứt smile miên lệ cả nè đôi mặt đạch chân grab sầm tu chân dương đăng ấy vậy còn pi grab á chân grab sầm tu rồi bỏ cho là sút máu nâng cho là dương máu mới tới dương kịch tịch mới để dương ban hiện hào vậy chân grab bỏ vía dương mưa từng ngọn nghĩa cứ ní cứ chỉ grab ở dưới chân ní cứ chỉ grab cho là ná sút máu để ai khăn này với cứ chỉ grab cho là ná dương máu chân chấm pua cho là na stu smile sầm tu rồi bảo viết thông chiến sồn chẳng mình này tha sầm tu viết cán cán làng sầm tu lập bươn rồi bảo ông là thiết cán làng vì túi tới từ thùng thì ai cho là na dứt smile với chẳng sầm tu rồi bảo viết tàu chiến sồn chẳng lập bươn rồi bảo viết cứ thôi cho vì thông mất mất tuổi à lấy dương và cho cao lực merian bảo dương chẳng nhạc khu sân khai bởi lúc bổng môn làng với nhau bổng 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 ngọc nìa chúng nơi khnông mê riêng lập bươn khả nạn nâng sầm tu rồi bỏ dưỡng miên rụp bổng môn muối rụp bổng môn xóm sầm tu đại dương sơ xe á smile về tế độ về sở đấu lớ lơ tẩy đại á ní chia sầm tu rồi bỏ ngờ thiết miên khả nạn cực chì mát khnông mạo vị nị ti gà rầy rì ai tê về tế ní cứ chia lập bươn sạch rứ cô lập bươn khả nạn đại miên khả nạn cực chì mát khnông mạo vị nị ti hai về sở đấu ní cứ chia lập bươn đám chẳng vì mình khát cực chia vị nị tì đôi khi nìa tê ní cứ chia rì dạng bế mình khát cực chia vị nìa vị nị tì tỏ tiết rút bổ môn lập bươn khả nạ rút có rút bổ môn lập bươn sạch đây rút bổ môn lập bươn khả nạ rút có lập bươn sạch ní cứ dương tiên chanh vì rút bổ môn sầm tu ní ai đây vê à vê tê smile chỉ mùi năng a à, tê bốc năng vê vê sở đồ chẳng dương bạn đang hãy bị anh nhạc là bỏ về mùi mùi hai mùi tiết cứ sầm mấy ca trong ngày cho khăn ông cho là nà trong bài bưu mà sầm mấy ca trong ngày cho nấy rưu coi dương hai tha sầm mấy ca bầm lạc tí rồi bỏ cho là nà
Anh chẳng cứ đế smile mũi phía pi a tê cả đế bốc cho mũi nắng vay sở rấu tê. Dừng mơ ná, rút của môn này cứ miên lập bươn đàm. Chẳng bởi sân chia bởi thiên làm hạt kê prap lập bươn đàm. Kê prap được dạ phê, hai kê prap xâm tu khi xưa rau chẳng ngài chó cứ dừng phở tham rút của môn này. Mũi tiên cứ bảo sân chia lập bươn đàm nghĩa smile sôn. Chẳng bởi sân bảo lập bươn đàm smile sôn á. Chẳng kê bán xa mấy ca chẳng ngài chó. Mánh xa mấy ca chẳng ngài chó nâng dàng mạch bảo sân chia lập bươn đàm smile sôn. Chẳng bà sân chia lập bươn đào xa mà xôn. Chẳng kia bàn xa mấy ca chẳng ngài cho bà dưỡng cứ đế xa mà mũi phía phí á tê kìa đây. Chẳng ọt miên bốc vê xa rô tê nè kháng khao tê. Vì bố ấy đầy xa tờ vê xa rô ní xa mà xôn. Chẳng xôn côn chìa mùi nâng tê cứ xôn này. Chẳng dưỡng mình chăm bạch bốc vê xa rô tê tê. Mùi tiết cứ bà sân chỉ dưỡng trong tì như rô kìa dạ phê. Phi rô bù môn ni vinh. Chẳng dừng đăng ấy là dạ phê ní cứ miên tay cái đây. Chẳng là phê để dừng tiên máu công phê bằng phẹ rư. Chẳng dừng xa vô cái đặc riêng vô một tiên mớ. Cứ tế xma chùi mùi nắng rư này. Phi đế mình đi thay dừng bọc phi máu. Dừng côn chùi mùi nắng đế. Chạy áo chạy ấy ấy. Chẳng đầy xa tế tế ní vì miên cái đấy. Chẳng dừng thật bằng phẹ rư gọi vì. Chẳng mùi tiệt bà sân dì dương trong tiên nhờ rớt xâm tu. Xâm tu ế pi rụp một môn đê xa mùi phía pi a tê gà rê ta dân tiên mà dấu. Chẳng bộ ôn xạ tiên mứa. Chẳng tiên hậu xâm tố cư a xa chùi mùi nâng pi đê chai áo tê gà rê. Cư dân bọc pi đê chi phía bay nhớ mọt đê máu. Chẳng bị khai tư chìa côn pi côn nâng đê. Hồi a dân bọc tê gà rê máu bùi dân trong bàn á. Chẳng bị khai tư chìa tê pi đê chai áo tê cá. Tê cả rè. Nhưng tặng ơn ấy cứ sơ tay chi rụp của môn là không mê riêng lập bươn khả nạ nâng xâm tụ đại chi mê riêng tí phì nhạc khu sân khai mọc bình nặng. Nhưng là lời nhạc khu đạ lùm hát đam bây ai bôn bôn lùm lực lang với nơi lùm hát nâng không mê riêng nặng. Nhưng lùm hát nâng nây lập bươn khả nạ nâng xâm tụ. Nhưng lùm hát tí mùi. Hát tí mùi ta xâm tụ nay rồi dốn smile nâng phần mán, bởi sân bao lập bươn. Smile cho mỗi nâng bọc mát, không bảo vị này tì thề. Chẳng dừng đăng ấy mảnh, nhạc khu vẹp tha. Bởi sân chia ông là thiết môi miên lập bươn thế. Chẳng xong tu viết dàng mạch đá. Smile sồn. Chẳng ông là thiết môi miên xong tu bán lúc tra tay lập bươn prai prùa. Chẳng chầm lói, lầm nọc sái. Chẳng bởi sân bao lập bươn rồi bỏ ông là thiết thê. Nì, lập bươn thê nè. Chẳng bởi sân bao lập bươn rồi bỏ ông là thiết nâng thê. Nốt xâm tu rồi bỏ ông là thiết miên đầm lái xma nâng sồn. Chẳng dương thấy chám tha bởi sân chi ông là thiết muối miên lập bươn thê ủi ta hô tha. Dương chi mà tố á, đòi lập bươn xam sấp rồi có sai sấp mát, cái lâu mát không mà ông thê. Tăng phi chanh đầm náo là hô đó chốt chẳng. Dương ọt miên xâm tục tê, xâm tục dương xma sồn. À lâu dương cho ta lùm hạt tí phí. Lùm hạt tí phí tọc ôn an lùm hạt cho mùi nâng ngại khu. Háu y riêng thua đừng ọc nè. Rột dân mùi thua cho lần á stúc xma. Đôi lập bươn đào. Đọc pram mát khăn nông màu vị nị tì. Tư lập bươn xoá chì xam sập mát khăn nông màu vị nị tì. Khăn nông rực dạ phê bay vị nị tì. Kẻ ra nía xong tu rồi bỏ rực dùn. Nhưng nơi khăn ông bởi thiên lòng hạt này. Kẻ ai là bươn đàm. Nhưng là bươn đàm kẻ ai đập ra mát khăn ông ở viện tì. Hay dừng đăng ấy là bươn sách cứ xam sắp mát khăn ông ở viện tì. Nhưng bà sân chỉ kê ai là bươn đàm. Bạn này. Nhưng đàm bây họ xong tu rồi bỏ ông ở thiệt. Nhưng mình là bươn đàm, mình là bươn sách. Nhưng đàm bây họ xong tu rồi bỏ ông ở thiệt. Ta dừng phở tham na tới. Chẳng, à lời dương đọc sai lầm hạt tầng ọc nìa. Chẳng tờ bốn, dương đạn kẹt là nìa. Sông tu rồi bó, rụt dồn. Chẳng, đời xa tay nâng không bởi thi lầm hạt kì xua rồi sông tu. Chẳng dương phở tam rụt bởi môn ấy đó. Cứ ế, á, smai cho môi nâng về tế, độ về sở rô lứa, lứa tẩy. Chẳng rụt bởi môn ní cứ chi rụt bởi môn xóm. Sông tu để dương bàm lực mạnh mạnh. Chẳng, đòi. Chẳng dừng đòi máu.
đòi về sổ cái phép mán đọc 5 mét không một vinh tì về tế 30 mét không một vinh tì hồi tế cứ 30 ớ xong tốt bay vị nế bay vị nế tì kệ bàn chân kệ bàn máu cứ ế smile cho mùi năng 30 đó đó đọc 5 chân 30 này cứ chia về tế hồi đọc 5 này chia về sổ chạy áo chạy dạy bầy chân dương vô sam sắp chạy ai xong tốt độ năng đập ra máu dương cho cắt show mà đấy lấy sù sù vậy chẳng do sam sắp độ đập ram khơi đập ram chẳng đập ram chạy bấy khơi mán khơi ram chẳng chầm lói cứ ram mai không mùi vị ni tí cá cà rề chẳng chẳng đặt đôi ni máu đôi ni xong tu rồi bỏ rồi vốn cứ é smile cho mùi năng ram mai không mùi vị ni tí cá cà rề à lấy dương to từ lồng hạt tị bảy lồng hạt tị bảy ông có thiệt muối miên là bươn đào giống cái bắp là bươn đào 30 mét không mà vinh tì báo sông tu rồi bỏ ông có thiệt cử 2 mét không mà vinh tì cả rể không là dạ bế buôn vinh tì chỗ kẻ đàn ý trong ngày chỗ rồi bỏ ông có thiệt giống nơi không lồng hạt ní kì ao dương kẻ đàn ý trong ngày chỗ chúng đời xa tay nước non lùm hạt đấy cứ cái bắp là bươn đám chẳng những đang ấy sầm bay ca chẳng ngài chó đại miên là bươn đám ta dương phở tam rồi muốn ấy ấy chẳng những cật máu chẳng muốn làm thua lùm hạt này chén ôn do cả đặc riêng máu strong sầm mặt cam để bị thi lùm hạt bắp hơi nắng tôm chiều môi nắng rút bộ muốn để dương mà tỏ à lấy dương đo sải chẳng từ bốn dương đặng kẹt ở nía chẳng ngài chó rồi bỏ người thiệt chúng dân đang ấy đời xa tay dân pra rụp một môn ấy bà sân chi bật thiên làm hát kẹp rạp là bươn đám chúng làm bấy kẻ này trong ngày chó cứ dân phở rụp một môn đế mà mùi phía phí á tay kẻ đấy bốc nắng về sở đầu tầy đời xa tay khăn ông bật thiên làm hát miên là bươn đám chúng dân đòi mà đòi về sở đầu cứ đọc mát khăn ông mà bị nỉ tí ní hồi á 2 mét không mở vinh tí cá cà rè chân đời xa tay nó không bị thi làm hát cái bạc sản tốt bằng năng hồi tế cứ buôn vị nía buôn vị nỉ tí chân dương chân nuôi lấy máu chân nuôi lấy tam rút bộ môn bảo dường chân kệ bán nè chân kệ bán đề smile nâng chân cà lai nam miên mùi phía pi đã mùi phía pi đã đài cà lai nam miên ế chân nuôi 2 mét không mở vinh tí châu chân chân nuôi pi con chân mùi nâng tê cả đấy cứ buôn cả đấy bột nằng bột về sổ tê chân về sổ đóp con chùm môi nằng buồn buồn ý cứ chia rồi dạ dạ bì chân dương kẹt rồi nìa máu chân từ bố dương vô pi ní con nằng môi xanh máu chân dương chạy rồi pi tới khu ọ hài chân buôn cả đấy cứ đóp đập vào mùi bột chùm môi nằng đóp con nằng buồn sai sập chân chùm lo trong cái cứ dương vô đập vào mũi bột chùm mũi năng sai sập máu khơi hà sập ra mũi mệt chân đội nấy chùm ngay cho rồi bỏ ăn thiết cứ để smile chùm mũi năng hà sập ra mũi mệt à lấy dương thưa làm hạt mặn bầy ấy chân này cụ to làm từ mà làm hạt tiết chân dương to từ làm hạt tiết bún rồi dôn mũi ban chập đau bị nở nghiêm đòi sầm tu thế ở thời gian pe pram vị nịt tì ban chậm ngái mà rồi mà phay pram mệt chấn sầm núa cái ao dương kẹt ở nía sầm tu này rồi dồn chấn nơi khung này đời xa tai bật thi làm hát cái pram thà rồi dồn nắng bị chập đau bị không bị nơi nghiêm chấn bảo san chi ông là thiệt mui nơi nghiêm cứ ập miên là bươn đau tê chấn miên này thà là bươn đau về sờ đầu cái nắng smart số nữa đau sầm tu thế chấn sầm tu thế không được giảm bé pram vị nịt tì chân này cứ té ban chầm ngái mà rồi mà phải pram mệt chân này cứ để chân sầm nuối cái xuôi rớt xóm sầm tù chân dừng kịch mới thả tá dừng prau rồi bụng muốn ấy đầm bay rớt sầm tù chân đời xa tay không bật thi làm hạn ấy kẹp pram thì mình là bươn đau chân tay dừng kịch hai dừng vô rồi bụng muốn ấy mà prau ta là dừng đo sai chẳng ngọc nè chân sầm nuối cái ao dừng kẹt ở nia sầm tù rồi bỏ rụt dồn chúng dùng phở tam rụp bổ môn để smile mũi phía pí a tay gà rầy chúng đời xa tay không bật thiên làm hạt cái a sưu rồi xâm tố chúng dùng tiêu nhỏ xâm tố a năng máu cứ smile cho mũi năng pí đế lơ tay gà rầy chúng đói
chân dương đòi máu để cái prap máu mà rồi mà phay pram mét chân dương đám máu mà rồi mà phay pram mét hồi tế pram vị nị tì chân kịch bản chân kịch bản chân dương chân nua lấy tam rúp bồn bồn bò dương để dương trong bàn này chân chân nua máu á smile chân mùi nâng pí côn nâng mà rồi mà phay pram chai áo tê cái đấy cứ pram cái đấy chân chầm lói cứ dừng vô pi này con nâng mà rồi mà phay pram sân má khơi pi rồi ha chẳng dừng vô pram này lực chi cả đấy khơi mà phay pram và tọt má dừng vô pi rồi ha chạy nâng mà phay pram má khơi khơi đọc chẳng chầm lói cứ đọc mát khăn nông màu vị này tí cả cả đấy chẳng dừng đạt được nịt màu chẳng chầm pua lùm hát cứ cho bầy nẹ khu lùm lốc ôn ôn trâm buôn làm hạt nặng chẳng bón bón nập te nập pe để mơ video này khủ hói cùng plek vô làm hạt xanh tiết mà hiện phở à lớn này khủ đã cây cà te bón mà chần nuồn à lớn cây cà te tì muối prasan ba ở rốt yon muối cầm bông plati đòi là bươn đập buôn mai không mà vị nị tì bận toa bị đọc vị nị tì cái mơ của đột dốn plati đòi là bướn buôn mai cái nông mà bị nịt tì bình chắc mình đây tha là bướn là bò là thiết thôi chồng táo sầm tu đột dốn miên đầm lấy smile nâng bón bón nàn chắc sầm nuôi nấy cứ cái xua rớt xóm sầm tu cái prap là bướn đo từ pì nè chắc dương chấm á tu kê mình prap mùi na chỉ là bướn đau cái đói mùi na chỉ là bướn sai cái đói dương thời chấm thá lập bươn để kê prap đầm bông kê nơi nông vật thiên làm hát cư chia lập bươn đào ở à lời dương to từ lùm hạt tỷ pí hạt tỷ pí rụt dân muối bàn tu pi lập bươn đào pram mai nông mà vị nị tì chân vật thiên làm hạt ní cư kê prap lập bươn đào trong trong tầm đồn đôi xong tu thê xôn chạy muối mai nông mà vị nị tì kể rể xong nữa kẻ rần ní lập bươn sạch nơi khả nạ tế smile cho môi nắng pram vị nịt tì hình chắc nơi khăn ông lùm hạt tì pì ní cứ kì ai lập bươn đám kì ai xong tú hơi kì ai được dạp bế kì xua rớt lập bươn sạch hình chắc kì xua rớt về tề nế hình chắc bôn tiên tam rút bồn môn xong tú máu khơi về tề hơi ở lâu dương tô tư lùm hạt tì bấy lùm hạt tì bấy nè chí con mà nè chắp đám chanh đầm nào pi nơi nghiêm rồi hốt đo là bướn cao đo làm pi mai khăn nông mà vị nị tì khăn nông là dạp bê mà phay vị nị tì xong nua kẻ ra nế xong tù nâng chầm ngái đai nẹ chi con chỗ bàn nhìn chân nơi khăn nông lòng hát tị bây ní cứ kẻ prap tha ông là thiệt muối nó xong tù nẹ chi con nâng cứ chanh đầm nào pi nơi nghiêm chân bởi nơi nghiêm ọt miên là bướn đám tì hai cán đo là bươn bập bần nè bao mai nó ở vị nịt tì hai nó không ở dạ pe bần nè chẳng không sầm nuôi nấy tập bốn cái xua rớt sầm tù và to má cái xua rớt chầm ngài cho chẳng sầm tú cứ ế hai chầm ngài cho cứ đề chẳng nó không sầm nuôi lồng hạt thịt bay nấy cứ cái xua rớt bỉ chẳng ở con sầm mẹ ca do cho tật nặng riêng là bọc ôn ôn chẳng nẹt khâu dừng không tha ôn ôn nâng rum lắc mê riêng ní ở bán căn tại chợ ba chương môn tầng ở khnì ở cồn.